W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Kniez budź z wami. Lubi bracia, lubi sestry, lubi kniezu, lubi wasadni, doživíme dočasne najrenšiu zimu. Slunce mi nedere z nami, a tiež hevak je příroda rejne přihotovaná vámi von. Přikádžamy, zobychmy przy nim przebywali, przy naszym kniezu, sme dżakonni za jeho przytomność, doberemy na to, zo wun wszystko k dobremu wiedzie. Jemu so uznajmy, zo sme jeho smilnosće potrebni. Smij so nad nami, knieże. Pokaż nam, knieże, swoją smilność. Spušť a voda nam naše rychyše homocne a miłościwy Bóg, a dowiedz nas k sebi do swojej krasności. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Bożom, Twój jeniczki Syn je jako wierny człowiek na świat przyszł, a był jeden z nas. Daj prosimy, żeby nas w cyle przetworzył, kiż się z Tobą żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Čitanje z knihy Jezaja. Do reči Jahve Bóg, leče mój odhodźk, kotrehož podpieram, mój uzvoleny, kotrež so mi spodoba. Ze svojim duchom je on napełnił, zoby ludam wierność woziwiał. U nie bude wołać a harować, nie da słyszeć swój wóz po hasach. Nałamanu z czynu u nie do rozłama, a żeliwy służu nie do wuhasy. Z wieru bude on prawo woziwieć. U nie ustanie a so nie zwieze, doniż prawo nie założy na ziemi. Przetoż na jego przykazy czaka Jakupy.
Ja kniez sem če bował po sprawności. Ja sem za ruku če zał, a sem če tworil. Ja sem če za slub ludzi zčinil, a za światło Boha nam, zoby ty slepe oči otwierał, z jaństwa wuswobodział jadych, a z kłody wodził tych, kiż wiecz mnie sedza. Słyszeli sme słowo Boże. Drugie czytanie słyszymy z apoštolskich skutków. Piotr oteri svoj ert a poreča. Netko poznawam o prawdzie, zo Bo nie lada na osobu, ale zo je jemu w każdym ludzie lubi, sztuj so je oboi a sprawnie jedna. Unie swoje dzieciom izraelskim posłał, dawają mir przez Jezu Chrysta. Tun je kniez wszystkich. Wy wiecie, że jest opowści Judii stało, spoczęwszy so w Galilei po księdze, któryż je Jan predował. Wiecie o Jezusu z Nazareta, jak je Bóg jeho żałował z Duchom Świętym a mocu, jak je po kraju chodził, dobro czynio a ustrojejo, wszystkich od diabła zwotroczonych, dokeż Bóg był z nim. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, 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 Alleluja. Niebiosowa teorie, a z niego zriecza wos. Tu nie mój najlubszy syn, to posłuchajcie. Kniez budź z wami. Słowa świętego zczynia po Mateju. We wonym czasu przyjdzie Jezus z Galileje k Janej przy Jordanie.
zoby wotneho so wukčić dał. Tun pak chceše jemu wobarać, prajo, mi je treba od tebe so kčić dać, a ty dżesz kemni? Jezus jemu na to odmówi, dopušť to nitkole, dokež tak słuša so nam dopilnić všitku sprawność. Tuż do toho zwoli. Jakoby Jezus wukčeny wujnže nidom z wody, ale niebie so wotory, a wun wulada Božeho ducha zestupować, kajž hobja a přinč na něho. Z niebia zrycza wóz, tutun je mój lubowany syn, kiž so mi spodoba. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestre kniezu, lubi osadni, liturgisce docpieje hodny czas dżęca swój wierzch, a z dobom też swój kunc. Tun svedžen kčenca knieza je stajnie tak rec te zakončenje ranica šehodovnej radosće, tež, když ostahime v cyrkvi šitko hišče kajž je, hadže 2. februara kajž je po starym vášnju. Králojo su domoj čanili davno, Herode se zemrel, pastorje su povedali v svojich doživenjach, Maria a Jozef bydlitaj w Nazarecze. Tež za nas bieži šitko dale. My wiemy, że jedny dzień ma też swoje realności, swoje wużadania. Što je dotaj słyszachmy bo Jezusu, że je so narodził, jak je so uwił, to je nas vedło. Hacz k prynjemu zjawnemu ustupie Jezusa ke kčence w Jordanie, kotraż da tutej niedzieli swój woznam. Duch to je, kiž Jezusa wiedzie, do puščiny. Diabł jeho tam spytuje, a on wobstehi Jezus. On čini dziwe, a powiada o wodcu, preduje nakazanie a Boży raj. A runie w tym wokomiku, kajż on započa zjawnie też ryczeć, zasadzi, lońši pasjon. So by powiadał stawiznu u Jezusu, o jeho živenju, o jeho skutkowaniu, umreču a z mŕtvych staneniu. So może Jezus skutkować, so wun, jeho słowa, jeho skutki ludzi zajmuje, to zwisuje z duchom, kotryż przez niego skutkuje. Prynie zjawne skutkowanie, prynie zjawny wustup przy kčence. Když na sebe myslíme, každý z nás je tež kčene, a to by tutun pryni zjawne wokomik, w kotrymż su nas w cyrkwi, do cyrkwi witali. My znašte každý jako Češenk kčene, po Jezusa by to hinak, w tedeším času by kčenca jedna věc o sebe nakazania toho, že Jezus tež predoval. Tež my sme stajne przy tym pytać, so nakazać, so znowa usmierać. Znowa si uvědomić, što je to rozsudne za moje žiwienie. A my sme runie tak, kaž sme to podľa Jezusa doživili, za sebe so nadziejeť toho, zo duch to je, kiž przez nas a na nami skutkuje. My sme jeszcze raz rozčoladać na zajszłe lito, sme si šo to dowiadomiałować, što sme doživili, na čimž sme wobdzieleni byli, z čehož sme radosť za sebe žneli, že tu te zetkania, zariadovania, rozmowy, najšelakoreše doživenia, one sú skutkovali ve nás a hišče skutkuja. A nic než ve nás, ale tež ve všich tých, koci sú nás v tých dňach toho našho veľkého jubileja opýtali. W predawším času, reču v sredžovieku a pozdnejších letách, by tak, zo niekto, kiž nie je ešte kčene byl, do cyrkve nie smiel zastupić. Przy cyrkvenských drujach je byl jeden zastojnik, kiž je to prúvoval a kiž je dal
hać krotam přinč a jenož toho tomu dał a dowierzył nuc, kiż je był hižo pełnie przysłuszny do wasady. To zwisuje z tym, że jest to księdza wuzwolenie, przystup do wasady, jako tak wuriadne miło, że je to nešto byle internego było liturgisce. Hać to dżęca za nas je normalnie. My kładziemy naszych dniach ważność na to, że o tym, co czynimy, też ryczymy, że damy podziel na swoim usmiereniu, na swojej wierze, dokąd my przeświadczeni o tym, że jenoż to, że drugich sobu bierzemy do swoich przemysłowań, może świat tyć, a świat też przemieniać, a to po jego obrazu, po Bożym obrazu. A runie tohodla je za nas też nasza księdza ważna, dokaż zo, kajż pala Jezusa je to se stało, też pala nas da se nam podziel na Duchu Świętym, hižowe księdze. Sme se wiadomi toho, że Bóg nas za ruku wezmie w naszym żywieniu, dokaż chce przez nas skutkować. Drudy to nie pytniemy, jak na nami skutkuje, drudy mają nam druzy. To troszkę rozłożyć albo pokazać, albo nam znowu uwiadomić, że oprawdź nešto se stanie z nami, a też przez nas. Gdyż myślę na pasjon, a na dny, a tydzień potem dopominam się na męża, któregoż znają z czasa swojego dzieła jako kucharz. To som zetkał przy nakupie w Kamieńcu mi nareči a pravi mi, poskaj pola was w Koščicach je tom pasjon sorał. Ja tam nie sam był, ale mój sused je tam pobył. A když by mi o tym powiedział, że je on dożywił, mi jeszcze on slzy w oczach. Jeho je to jimało. On je začuwał, że oprawdź nešto se stanie za świat przez Jezusa Chrystusa. A że może też przez nas, przez każdego z nas, że nešto staneć. To zromadność so twarzy, da nam jesobność so ważność położy a kładzi. Štož ze živenjem a skutkovanjem Jezusa so zabiera, tym poprawom nie może inak, acz wszystko na siebie skutkować dać, a przez siebie skutkować dać. My wiemy, Bóg skutkuje do przytomności. A gdyż tak jednamy, so damy przystup, so damy świadczenie, potem runie to czynimy, štož je cyle nadawk cyrkwy tu tym świecie. Każdy z nas ma zasa a zasa so stać z posobą wiry. Tyż dżęca, chcemy się znowu prajć, nie jesteśmy podarmo wasada. Duch Boży skutkuje we nas a przez nas. A my prosimy Jeho, niech dari nam dalej wiru, k Jeho słowu. Niech nasze skutkowanie stanie się ze żonowaniem za cyrkę a naród. Amen. Chwalmy Jezusa Chrystusa, któregoż Jan Chrzcienik w Jordanie wukczył.
Przy księdze w Jordanie jest to twoja krasność wozjawniwa. Ona rozswietli też nasze utroby. Prosimy Cię, usłysz nas. Ty si so od swojego otroczka uczyć dał. Szczin też nas zwolniwych, zo drugim służymy. Prosimy Cię, usłysz nas. Przez swoją księdzu si wszą stworbu poswiecił. Daj, zo si Bożu stworbu stajnie ważymy. Prosimy Cię, usłysz nas. Przez sakrament księdzy si nam wszą winu spuścił. Obnow nas ducha dzieciactwa Bożego. Prosimy Cię, usłysz nas. Tebi, kiż si też nas z wodą a Duchom Świętym znowa narodził, budź dziak a sława wieki na wieki. Amen. Modlcie so wszyscy, żeby su moja wasz łopor spodobał Bożemu mocnemu wódcy. Przyjmij, knieże, dary, któreśmy Ci przynesli na dniu wozenia Twojego lubowanego Syna. Przemień dary Twoich wiernych na łopor Jezusa Chrystusa, który się nad nami so smilił, a chce rychiszogo świata odmyć, a jest Tobu żywa, kraluje wieki na wieki. Kniez budź z wami. Pozbędę utroby.
Dziękujmy so kniezi naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoczy stajnia szudzie dziękujemy knieże święty Wódcieżego mocny wieczny Bożo. Przetoż, gdyż Bóg, Jezus w Jordanie wukczeny, synam Jego potaństwo ze znamieniami wozjawnił. Słyszymy z niebies Twój głos, a wierzymy, że je Jezus Twoje słowo z nami żywy. Widzimy Twojego Ducha w podobie hubia zastupować, a poznawamy Chrystusa, Twojego służownika, który se wożobował, żeby kudym wozywiał dobre poselstwo. Toho dla sławimy przez kurami niebies, Twoje krasności tu na ziemi bez końca wyskają. Woprawdźe świętość, knieże, żołosz je świętość, czy tu lacze prosimy, poswieczu te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czerpieniu uda za un klip, dżakowasze so, wamasze, a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was, a za mną ich przelata k ładawaniu rychu. Czyńcie to, na mnie wspominaj. To je potaństwo wiry. Wspominają też niebieskie Wódce na Jezusową śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, za si nas powołał przed Tobą stać, a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją córkę po wszy ziemi rozbrojeną, a wudospełnij lubości. Gromadźe z naszym bamżom Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei zo zrówastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą wszechomocny wódce jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordosność wieki na wieki. Modlmy se, kajszy kniez nas uczył. Ojcze nasz, iż sobie w niebiesach, świeć się Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań się Twoja wola, kajż na niebie na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom. A nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij się nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Gdyż by so Chrystus narodził, wozywiachu Jangelia Boży pokoj ludziom na ziemi. Tuż prosimy, knieże Jezusa, wieczny Boże, wiercha pokoja, nie lada na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, budź stajny z wami. Leče jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Knieże, sy nas nasycił ze światym darom, daj, zobychmy z wiru na wóz Twojo jednorodzonego Syna słuchają, w oprawdzie Twoje dzieci rekalia byli, przez Chrystusa naszego Knieza. W dzisiejszym wozywieniu by dwiema jutue farskie cyrkwy niszpo. Dżęce popolno na posztyriach przeproszuje się na farunakowej a zromadne śpiewanie hodnych śpiewów. Różoc so modli we Kroszczycach od punżel do piatka 18:30. We klosztrze niedzielu dwiemaj, w utoru 18:30, sredu rano we 8 a piatku 18 godzin. We Worklecach utoru 18 a czwartk 17 godzin 30. We Dobrošicach su sredu wieczor 6 kemše, we Worklecach czwartk 6 wieczor. Seniory o Pančicach Kukowie zetkaja so sredu rano 8 grożocej, přizakne so snedajn na wikarii. Šulske kemše su sredu 15 godzin we Kroščicach, dunraz na fare. Prynowo-provinska wučba je we Kroščicach a we Worklecach po planie, we kloštre je serbska skupina naredže. Šola zvučuje w utoru 17 godzin na fare. Za firmujomnych. Mamy wučinjene, za zetkamy so 30 januara, to dodmo bohužel přesunit, že když jedna skupina firmujomnych ma na 30 january wieczorne zarjadowanie, tak so nie może przyjść, a chcemy to sice zromadnie, ten firmowanski przychod czynić, toho dla przeproszuju, je na 30 januara, to je potem sobota, od 10 do 12 na faru. Sakrament Świętej Księży spošti so sobotu piju Sidornike z Wušča. Bo dżęciszego niszpora se modlimy so dziewiętniecu k temu Boszczanej, 21 je patronatny dzień z Bożym Szomaj, 9 godzin, a z niszporom we dwiemaj. Swiedzenski prydar budże pater dr Johannes Müller, ucist z Pančic Kukowa. Po niszporze je zromadzizna sobustawu z przednoszkom Ekarta Klimana o wszelkich puczach dorożanta, przednoszkowe niemskie ryczy. Lubene pustny dzień je dzień predy 19 januara. Na tym dniu je 17 godzin modlitwa przy świeczatach Świętego Boszczana. Przychodną niedzielu je wszędzie biskupska zbierka za wukuwanie mieszników. Utrobne zapłać było prajmy za szczyrowace dary, za osadu junu 600 euro, dwójce 500 euro, junu 250, junu 150, 3x 100, junu 80, 4x 50 euro. Za streamowanie kemszu junu 120 euro, za techniku junu 50 euro. Ja przyjdę koszczanskie wasadże leco domy świecić w Nowej Wiesce, Wietrowie a Nahore, a też do Wietrowadu. W Nowej Wiesce są juce od 2 maj, tam od Rachelic aż k Brücknerecom. Też 19 januara Nowej Wiesce od 2 maj od Pecheca aż Piczkecom. A 26 januara od Jenej od Dürlichec aż Krzewcecom. Nahore 24 januara od 9 godzin. We Wietrowie 27 a 29 januara. Niż po zdomy świeczenskiej modlitwu przy Westnym Krzyżu świeczu we Wustczu 28 januara 17 godzin. We wszystkich drugich sach osady przyjdą osadni k modlitwie do domu. Oni zmieja nalepki a krydu sobu. Modlitwa je we osadnym liście oczyszczana. Prosimy osadnych przygotować. Zbierka je za budżażowanie osadnych imobiliów. Z początku stajnie na wiacerech miejscach runoczasne wełsy. Dżęca we Kozarcach od 4. Jutce punżelu we Pančicach Kukowe na Kimbaku a na Kroszczanskie drodze od 16 godzin. Utoru cinato Pančice Kukow na Rożyczanskiej, na Minskim puczu, przy klosztrze jendo 4, przy holi jendo 3 a Ciszynskowa 29 a 30, z początku 16 godzin. Samsny dzień w Kukowie niedysza czara od Redzicacz k Cyżecom, z początku tam we Peczich. Sredu 14 Pančice Kukow na Ciszynskowej od Paszkec do Smira Kamienc na Poštowej, na Halštrovskiej a w Sydliszczu od 16 godzin. Sredu 14 januara to Runia Pančice, Sredźny a Boszczanowy pucz od 17 godzin. Czwartk 15 pryno we Miłočicach od 16 godzin.
Štvrtk 15. prino zase v Pančicach przy Rodzišću a Wudworski puć od 17 godzin. Piatk 16. januara w Horkach od 16 godzin. Piatk też 16. januara w Starej Cyhylnicy od 5. Niedzielu 8. prino w Wudworju od 4. Potem 20. prino w Swinjarni z początkiem w 4. Tam se na to dziwa, zo je 5 modlitwa przy Svetem Boščanu. Sredu potom 21. v Pančicach Kukowej przy Kloštre, przy Munčiku a na Čišinskowej od Kloštra aż Ampli od 16 godzin. Te prynie informacje, które som dostał, nastupają tutaj osadne opyty, som dostał jako jara pozytywny feedback. Ci, którzy su se napuć podali w nadawku osady, a moim nadawku su byli jara zveseleni przez zetkania, a kiedy som słyszał też dużo, kiedy bychu tu opyt przyjmowali, su jara otvoreni byli. Wiele wieców su se narečeli hižo, jutro wieczór mamy prynie zetkanie za tych, którzy tutun służbu wykonują, żebyśmy troszkę so wymienili, a potem wiezo na koniec januara albo februaru se zetkamy jeszcze raz, a potem ryczymy, że jaka było, kam to w przychodzie dalej być. Najpierw na tutaj miejsce zapłać było za tu otvoreność, a też za tu służbu. 9. januara zemře ve Starobě 5 a 60 let Antje Brizanova, rodzona Masopustec z Pančic Kukova. Parčo pustého večera za ňu je v útoru 13. januara od 16 do 19 hodin. Kovanie requiem z tej sredu 14. januara 15 hodin. Kněz nech daj zemrete věčný odpočink. Nech odpočíva Božím pokoju. Porad Boží službu, jutro ponželo rano ve 7 za kude duše, na kotrež nikto nespomína. Útoru rano 7 za zemretého Mirčina Bulanka a manželskou Edith, kajšte syna Matiasa z Budešina. Sredu 15 hodin kovanie a potom 15 hodin tež runočasné šulské kemše na farem. Piatk wieczorne za zemretą Luciju Renčovu ze Zejic a zemretych Svojbnych. Sobotu na pocjoch Kčeńca, 18 hodin spowiedź a 18 kemše za Hilžu a Bena Schneidera z Horku a zemretych Svojbnych. 18. januara rano ve 7 za zemretą Hilžu Ševcovu z Nowej Wieski, kajšte žiwych a zemretych Svojbnych, živećih sa osadu. Na po 11 za zemretého Moniku a Jakuba Brizana z Nuknicy, synov Mirčina a Achima, kajšte žiwych a zemretych Svojbnych, a potom tež dvěmaj zase nišpo. Někdy by prajč, mám se trošku zamovič dženca za ten boruch, tu jsme extra zroma sobu šines, ale tak jara úřadne o dženca nebě, bo nenžimo jo nějaké zač, ale byšte zaběšte to znesli. Vám všetkým žonovanú nedželu, prosím Boha, bo ja žonovanie. Jest Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju.